Бур ӝытэн! Студиын Александр Бикузин. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош кутскыны ӵектӥсько валтӥсез бордысен. Нош Пичи Пургаын герӟаськем учыръёс бугоре сямен бинисько. Выль юртъёсты тупатон борды застройщик басьтӥськиз ни, но табере куасэн бызьылон база пумысен огкыл уг шедьто ёрос кивалтэт но спортсменъёс. Выль дышетскон арысен Алнаш школаын кык удмурт класс усьтӥськоз. Пайда вайизы нылпи садъёсын ортчытэм пумиськонъёс. Отчы дышетӥсьёс но «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн ёзчиосыз потазы. Билингва центр бадӟым эскерон уж борды басьтӥськиз. Пумиськонъёсы вуылӥсь анай-атайёс табере котькуд вамышсэс гожтыны кулэ луозы. Йылпумъянъёсъя ӧнерчиос билингва пиналэз будэтонъя янтышъёсты шараялозы. Кечолысь но Пичи Пургаысь выль юртъёсын тупатъян ужъёс кутскизы. Тодады вайтом, ёросын трос шекъёс шараямын куашкан кылэ вуэм юртъёсысь выльёсаз воштон программаез быдэстон улсын. Следствиосъя комитетэн уголовной уж ӝутэмын. Та дырлы застройщик шекъёсты палэнтэ. Кечолын укноосты воштоно, улонни висъетъёсты кужмоято, ивортэ Калык фронтлэн ёзчиез Евгений Сомов аслаз мерлыко бамаз. Нош ёрос центрын ӝутэм коркаосын квартира висъетъёсты вошто. Но ужпум кыле на чагыр эстӥськон оборудованиен. Пичи Пургаын эшшо одӥг юан ӝутскемын. Таиз куасэн бызьылон базалэн интыяськеменыз герӟаськемын. Вуоно арын Пургаос 24-тӥ тол гурт шудонъёсты ортчытозы. Оскем ужрад данъяськытэ, но соин валче ченгешонъёс но поттэ. Ёрос кивалтӥсьёс огетэз Пурга черкогуртлэн выль микрорайонэз сьӧрын ӝутыны ӵекто. Нош спортсменъёс та ӵектослы пумит. Инты, шуо, туж тӧло, ӵошкыт. Нош ӟеч трасса вылын ӵошкыт интыос сяна вырйылъёс но луыны кулэ. Милемлы кулэ ведь гурезьёс. Гурезьлэсь только гурезь умой гинэ луэ, шуо, озьы-а веран вань. Ми мыноно луомы со нюлэскы. Таӵе тӧл шорты мыным ке, ми отчы мынтозямы, ми кынмыломы. Тӧл быдтоз тани та трассаез. Озьы туж ми туж тыршиськом вераны. И даже асьсэ туж трос тани, кин валась, тодмась Пурга калык, тани та базалы пумит соос, кин куасэн нискыла. Спортсменъёс выль инты кемалась быръизы ни. Огетэз дэмлало Орлой гуртэ интыяны. Отын ӟеч трасса но дась ини, соосты мед кылозы шуыса, куасэн бызьылӥсьёс али кинюртэмъёс люкало. Матысь дыре кагазъёсты элькун кивалтӥсь доры келялозы. Элькунмы бизнес-форумез радъяны дасяське. Кызьы ивортӥз элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Александр Бречалов, со ортчоз куартолэзь пумын, ужбергатӥсьлэн нуналаз. Элькунамы коньдон вайыны инвесторъёс ӧжыт ӧвӧл, ӵектосъёс но вань, мылкыд карисьёс но. Но ужбергатӥсьёслы люкето катъёсын, пӧртэм кагазъёсын герӟаськем учыръёс. Кылсярысь, кыӵе ке экспертиза басьтон понна ӵемысь 10 министерство пыр потоно луэ. Та ужлы 60 нунал пала кошке. Инвесторъёс кылдэм учыр шоры учкыса мукет улосэ дырто. Азьланяз та ужпум сэрттэмын-пертчемын луоз. Кызьы ивортӥз Александр Бречалов, Удмуртилы экономикаез азинтонъя выль концепция радъяно. Соя али ужась ужбергатӥсьёслы но вуоно инвесторъёслы одӥг укно амалъя ужась огъет радъямын луоз. Это некий фронт-офис, куда человек может обращаться, и его потом не перекроссируют. Вы идите в Минпромторг или вам в Министерство сельского хозяйства. Ответственное лицо в этом фронт-офисе собирает для него документы, коннектит и помогает ему в кратчайшие сроки, пока мы не говорим ещё о времени, но это точно там не более 2 недель. Он должен получить все необходимые там документы, понимание, экспертизу, аналитику и так далее. Мы должны стремиться к этому. Нырысетӥез огъякун экзамен дорозь 10 нунал. 26-тӥ куартолэзе пиналъёс географиен тодон-валанзэс эскерозы, 29-тӥ куартолэзе — ӟуч кылъя. Шаерысь вань школаосын экзаменъёслы берпуметӥ дасяськонъёс мыно. Та дырлы ЕГЭ-лэсь мынэмзэ чаклась муртъёслэсь но куриськонъёс кутэмын ни. Ижкарын гинэ наблюдательёс 100 котыр луозы. Ӵемысь со 10-тӥ классын дышетскись нылъёслэн но пиослэн анай-атайёссы. Соослэн ас синмынызы адӟемзы потэ, кызьы радъяське экзамен. Уго вуоно арын сое сётыны кулэ луоз соослэн пиналзы. Берпуметӥез огъякун экзамен 16-тӥ инвожое пусъемын. Азьло сямен ик котькуд тодметъя вань на ватсаса нуналъёс. Соин чакламын кыӵе ке мугъёсъя экзаменэ лыктыны быгатымтэ пиналъёслы. Выль дышетскон арысен Алнаш школаын кык удмурт класс усьтӥськоз. Та дырозь черкогуртын со одӥг гинэ вал. Пиналъёсты люкан понна Удмурт Кенешлэн ёзчиосыз но асьсэос, дышетӥсьёс, анай-атайёсын валэктон уж нуизы, нылпи садъёсын ортчылэм пумиськонъёсы вуылӥзы. Ёрос кивалтӥсьёс но палэнэ ӧз кыле. Удмурт кылэз школаосын дышетон ужпум анай-атайёс киын. Таӵе валэктон сёто элькун кивалтӥсьёс анай кылэз дышетонъя юанъёслы. Одӥг ке но адями мылкыд кариз ке, класс усьтӥськоз. Алнашысь азьветлӥсьёс югдурез тупатон борды рос-прос басьтӥськизы. Анай-атайёсты ӝутканы кутскизы, кивалтӥсьёс доры юрттэт курыса вазиськизы. Ёросмылэн кивалтӥсьёссы асьсэос ик таӵе дэмланэн потӥзы: давайте ми, пе, Алнаш черкогуртамы, Алнаш школае лэсьтомы сыӵе базовый удмурт, мон уг возьдаськиськы сыӵе кыллэсь, элитный класс, удмурт класс шуыса. И, может быть, ну, пиналъёсмы, анай-атайёсмылэн мылкыдзы луоз сётыны. И мон малпасько вал, одӥг-кык ученик ке со классэ лыктӥз, со уже вормон. Но со вераськон ужпумез ӝутыкумы, со удмурт классэ пыриськем вал 13 нылпи, туннэ нуналлы отын дышетске 23. Удмурт класслэсь висъетсэ чеберман-выльдон зэм но уж вылын шӧдӥськытэк ӧз кыльы. Анай кылзэс дышетыны мылкыд карисьёс тросгес луизы. Каждой ар одӥг класс луэ удмуртэз, ведь первый классэ лыктыкумы. А со оглом кӧня луэ? Оглом куать, туэ сизьым класс милям лыктэ нырысетӥ классэ. 150-лэсь трос пиналъёс, 153 пока, может быть, гужем ещё вуисьёсыз луозы на, кин ке но. Кыкез соос пӧлысь удмурт класс, удмурт кылэз дышетозы, удмурт язык но, литература но соослэн луоз. Ӧнерчиос верамъя, ар ӵоже бадӟым уж нуэмын. Анай-атайёсын пумиськылыса валэктыны тыршизы удмурт кылэз дышетонлэсь кулэлыксэ. Александр Бекузин, Руслан Нуряхметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кык кылолыкъя билингва центр бадӟым эскерон уж борды басьтӥськиз. Пумиськонъёсы вуылӥсь анай-атайёс табере котькуд вамышсэс гожтыны кулэ луозы. Нылпиосын вераськемзэс, кыӵе кылъёсты кутэмзэс, кыӵе интыын вераськемзэс. Та туж ӧжытэз, мае пусйыны кулэ луозы эскеронэ пыриськись анай-атайёс. Йылпумъянъёсъя ӧнерчиос янгышъёсты шараялозы. Нош семьяос удмурт кылэз тодӥсь пиналэз будэтон амалъёсынызы тодматозы. Кык кылын вераське-а пинал, яке кылъёсты сура-а, ӧнерчиослэн верамзыя, со туж дуно материал. Сое одно эскерыны кулэ. Семья куспын вераськонъёсъя материал люкан экспериментлэн нырысетӥ люкетэз луэ. Нунал ӵоже кагаз вылы яке аудио но видео амалъёсын гожтыса потоно семья пушкын вераськонэз но ужъёсты. Нылпи кусыпъёс, анай но атай но кусыпъёс. Озьы ик мар сярысь верасько мумы-бубыос нылпиос азьын. Бичам материал семья пушкын кусыпъёсты тупатэм сяна, удмурт кылэз дышетонын ужпумъёсты но сэрттыны юрттоз, шуэ нылпи психолог. Татын люкамын адямиос, люкаськемын адямиос, кудъёсызлэн пиналъёссы верасько кык кылын. И татын эшшо, кызьы мон шуисько, огшоры вераськонъёс сяна, кызьы пиналэн умой-а, алама-а мылкыдын вераськиськом, ещё кылдэ югдур мукет кылын, ӟуч кылын яке удмурт кылын пинал вераське. Озьы ведь, со понна тӥляд эскеронды юрттоз тӥледлы валаны, может быть, кызьы пинал быгатоз умойгес удмурт кылэз пыӵатыны улоназ, азьлань мыныны. Наталья Шулакова 4 аресъем нылзэ удмурт кыллы дышетон амалъёсыз сярысь маде. Егит анай тодаз вае, кызьы сое ассэ анаез дышетӥз. Котькуд куронзэ нылыз удмурт сямен вераз ке, анаез сое быдэстоз шаплы но шумпотыса. Нош ӟуч сямен вазе ке, анаез кылэм ик уг кары. Табере та амалъёсты гожтыса но эскерыса пайдаез эшшо но тросгес луоз, шуэ Наталья. Мыным потэ, эксперимент тунсыко, малы ке шуоно, ми палэнысен асьме шоры учкыны быгатом. Может, валалом кыӵе ке но, кытысь мар потэ, чаклалом, адӟом сое, марлы ми дыр ум висъяське, куке со огшоры ортче, ми сое ум гожтӥське. Та туж тунсыко но, дыр солы, конечно, кулэ. Эксперимент радъяськоз куартолэзьысен толшор толэзёзь. Нырысетӥ тренинг бере бичам материалэз ӧнерчиос чакласа потозы ини инвожо толэзе. Шонер-а бичамын яке ӧвӧл. Гужем ӵоже ми бичаломы материал, гужем ӵоже ужалозы, шуом, сётэмын луозы индивидуальной консультациос анай-атайёслы. Сыӵе тренинг кулэ луиз на ке, ми ортчытом эшшо огпол. Но, шуом, куарусён толэзьысен ми кутскомы уже ужаны опросникъёсын. Туннэ нуналлы кык кылолыкъя билингва удмурт центрлэн тямыс семинарез ортчиз ини, ньыль пол клубазы пумиськылӥзы удмуртлыкез утись анайёс. Татьяна Волкова пусъе, табере кык кылолыко нылпиез будэтыны но та ужын ог-огзылы юрттыны дась огинлык кылдӥз, нош со тужгес но дуно. Светлана Вахрушева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Мар кылдытэ кужмо но шудо семьялэсь инъетсэ? Семьялэн калыккуспо нуналэз азьын та юанлы валэктон шедьтыны тыршиз Светлана Добрякова. Со вуылӥз Сьӧлта ёросысь Пчельниковъёс доры. Сьӧлта ёросысь Зямай гуртысь Пчельниковъёс ӵош пырисько кызьы кырӟанъя конкурсъёсы, озьы ик спортъя ужрадъёсы. Но валтӥсь инты та семьяын висъямын спортлы. Семьялэн кузёез Олег Викторович ачиз спортэн пӧртэм амалъёсыныз тунсыкъяське, сьӧраз кыскe быдэс семьязэ. Папа получил медаль за то, что как он играет в волейбол, за За то, что он бегает и по лыжному спорту, и одна призовая по стрельбе. Нош таосыз Савелийлэн анаезлэн, Ларисалэн, медальёсыз. Ог 10 ар талэсь азьло со кузпалыз сьӧры спортэ вамыштӥз. Туннэ Лариса гиря ӝутсканъя ёрослэн командаяз пыре. Мон сьӧраз ветлӥсько вал соревнованиосы, районной соревнованиосы ветлыса, отын гиря ӝутъяло вал нылкышноос, коккиысь нылкышно ӝутъя вал гиря, соос учкыса малпай но, мон но малпасько, быгато всё равно. Решилась ӝутъяны. Ларисалэн 16 килограммъем гиряез тужгес но троссэ 80 пол ӝутъямез вань. Элькунмыя 10 тужгес но кужмо нылкышноос пӧлын лыдъяське. Пчельниковъёс ёрослэн спортъя огазеям командаяз быдэс семьяенызы пыро. Тол но, гужем но элькун гурт шудонъёс соостэк уг ортчо. Таиз тани Балезиноын кубок ми выиграть каримы, первое место. Олег Викторович котыр ласянь усто воргорон. Ёросысь тужгес но бадӟым Кильмезь муниципал кылдытэтэн кивалтэ, спортэ пичиысен кыстӥськиз. Будэмын деревняын, маме ыж пастухаз, и вот со ыжъёс ведь зоре ке туж бызьыло вал, может, али малпасько дак, может, со понна ик мон бызьылыны но кутски, умойгес мынам, капчигес мыным пӧрме лёгкой атлетикаен бызьылыны, чем куасэн, но больше всё равно мон яратӥсько куасэз. Олег но Лариса асьсэос но одӥг команда выллем. Одӥгзылэн вормонэз — мукетызлэн шумпотонэз. Витиськом ми друг за друга, шуоно, да ведь, если мон гужем нюръяськыны бертӥсько ке, со дорам вуэ, соос гиря ӝутъяло ке, мон поддержать карнымын. Нош тренировкаос сярысь ке, соос тани тазьы ортчо сад-бакча, пудо котырын. Ми так люксам ум ке, чтоб тонсэ, тонсэ, тонсэ. Ми чисто ӵош потӥськом, кин мар быгатэ, сое ик кариськом. Спорт ӧз герӟа та семьяез. Спорт юрттӥз кылдэм семьяын кусыпъёсты юнматыны. Куке одӥгез кузпаллэн яратоно ужез выже мукетыз вылэ, куке одӥгез мукетызъя кариське, куке ӵошен шумпотыны быгатӥськод, со семьялэн валтӥсь инъетэз. Светлана Добрякова, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. «Театр но нылпиос» нырысетӥез Россия фестиваль-конкурсын гран-при утӥз Ижкарысь «Птица» театр студия. Лауреатъёс пӧлын озьы ик шоркарысьтымы «Радуга» театр, балет искусствоосъя нырысетӥ школаысь «Дай-5» коллектив но Ярославльысь «Надежда» театр. Оглом фестивале пыриськизы Удмуртиысь куать но Россилэн мукет улосъёсысьтыз сизьым нылпи театръёслэн коллективъёссы. Куинь нунал ӵоже театр возьматонъёс ортчизы Йӧскалык театрысь, Мунё театрысь но Шор площадьысь сценаос вылын. Постановкаос вискын нылпиос ортчизы шоркарысь урамъёстӥ, вуылӥзы ялан ӝуась тыл доры, сяськаос понӥзы, кырӟазы. Со сяна, Татарстанысь, Чувашиысь, Ярославль но Ростов улосъёсысь вуэм куноос экскурсиен вуылӥзы Сарапулэ но Воткинске. Нош удмурт театрын туннэ пичи залзэ усьтӥзы. Со улсын ик кылбуръёсъя, кырӟанъёсъя туала удмурт поэзилы сӥзем ӝыт радъяськиз. Пумиськонэ пыриськизы театрлэн тужгес матысь эшъёсыз: писательёс, культура удысын ужасьёс, ивор вӧлмытон ёзэтъёсын но редакциосын тыршисьёс, тодосчиос. Со милям туж кемалась ӧй вал ни ини, сыӵе одӥг-кык кин ке ортчытъя вал, а вот табере милям сыӵе пичи залмы луоз, кудаз луоз ортчытыны моноспектакльёс, экспериментальный спектакльёс, со бадӟым сыӵе быдэс мировой классикаосыз сыӵе пичи формаосын лэсьтыны луоз. Отын луоз лэсьтыны кыӵе ке но творческий вечер но, кинлэсь ке юбилейзэ но, вот поэтический вечер, сыӵе со экспериментальный площадка. Нош берпуметӥез ивортонмы куазь сярысь. Шуныт дорамы туж каллен вуэ, верало синоптикъёс. Ӵуказе нуназе термометръёс 11 градус котырын возьматозы, нош ик зорен суро лымы усёз. Уйзэ кезьыт 2 градусозь кынтылоз. Бӧрысь уйёссэ уз ни кынты, пусъё куазез эскерисьёс. Нуназезэ но шунытгес кариськоз, озьы арня шоры номыр 14 градусозь шуналоз. Покчиарняе 16-озь, нош удмуртарняе 20 градус шуныт луоз. Шуныт луоз гужем но, верало Россия гидрометцентрын. Мийым арын сямен, быдэс гужемзэ ӝокыт пӧсь уз возиськы. Пӧсь луоз, но гудыри зорен но салкым нуналъёсын суро, иворто куазез эскерисьёс. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз кутскем арнялэн нырысетӥ ужан нуналэз. Выльёсыныз тодматом котьку сямен ӵуказе ӵукна огдышем дыре. Ӟеч луэ.